Ni, erasi. Now sound titi. Live ibam live. Mande skang waino normal pante dongachim. To guys, to guys, to guys, good morning, good morning. Nokpante, nokmeechik. Nokpante, nokpante, nokmeechik. Da·o chinga ianggen. Nokpante, nokmeechik. Na·tomba nina man·gen. Video-ko last-ona nie dongbo. Aro chinga da·o kangkil cha·enga. Kangkil cha·eming dogen. Aro ia ino chinga power bank-rangko a·bara mo. Da·o charge dongjaode on·na nanggen mo. De, dakode nie dongbo mo. Su·a ding roe dong da·o skang. Eba aganna skie dong. Ara kangkil cha·enga do. Ching a·briode tebrongkoba man·aia, tekatchukoba man·aia. Era mo, man·aia mo. Era. Ia mosaranga. Ia mosaranga. Garo aganna man·aia, utumniko skianga. Unti, unti. Skienga ro. Da·ode helicopter-o gadoa dake man·aia, view-rangko gimikkon man·aia ro. Helicopter-o asonga dake man·a ro, nikaha an·tangko. Tua biaponi ibaiming. A·dingchuako ibaiming chinga da·o iano ia rong·teo neng·takenga. Andakeming da·o chinga ianoni cha·gatna am·enga. Nokmeechik nokpanteko nina. Da·o igen mo. Da·o na·simangba nina man·gen. Dake a·brirangko soa namja, manderangni bagan jokona guerangko ge·aha, kamaha aro dakeming namja. Soa ong·ode line-rangko tarina nangamo. En message de. Chinga attaibam, 0.5 kilometer-rang donge dong, ero bagan man·aha, gue bagan. Aro nok donga honde. Ka·machi nok dongachim? Nok dongachim, da·o dongjam. Da·o donga. Donga, teba nikjana da·ode. Angara ian first ibar aro. Uni jamano 0.5 kilometer ma donge dongmo. Aro ino mai maiko nika urangko na·tongko netokatgen anga. Jeko nika ukon na·tomnaba mesokatgen. Nie dongbo. Jaksin man·aia, unti tinang aro era. Gueranga छोटा छोटा है, हाथ से मिल जाता है मतलब, क्योंकि मैं बहुत लंबी हूँ ना, इसलिए। 5.4 ऐसा होगा हम। और हमारा विक्रम बाबा को एक बार भी नहीं दिखाया है आज। गारो ब्लॉग में, गारो ब्लॉग में आपका स्वागत है। लाउरे कुछ बोलो। वाह। Agre krat cha·enga Bikram mamade aro maiba jako, maibako, maiba mitela, aro maiba bhul ong·ode kema ka·bo, angara da·al skang Garo blog ka·a mo. Indiming na·toma like, subscribe, share-ne ka·bo ro. Ino ibaiming gisip man·a. Era tip-top dingao, dingao tip-top ro, neke dakna man·a mo. Aro ripengrang era donga. Tabachurangko cha·na sikode man·gen ino donga. Pike cha·na man·a. Tinde da·o cha·jamo. Nie dongbo, na·toma. Ura mai katta donga, mai ong·a, mai history donga, uko agangen, unti jamano, unti anga rama nie, nie ina nangenga. Je mandeni bagan, ua malik poisa khoros ka·a ro, ia bagan tariao. Erasi. Da·osa unti ti. Live ibam live. Da·ode history-ko ia mosa agangen. Mane, ia rong·teni gimin history-kode chingaba name ma·sijamo. Dakemna ia rong·teni gimin ma·siani kattade, dakemna nike ong·a. Skango normal pante dongachimnakon dakemna saksa mande. Saksa mande iano roachimnakon dakemna biade mane agangen. Skango saksa mande ok dokachimnakon dakemna wal gimik daken dokna mane noba usongde mite ong·ahamo. Mite nakode na·songba ma·sigen darangan mo me·mang. Bisongde ok dokemna wal gimik doke dongna nangaihana, doke dongemna, dakemna pring sengahon. Bisong mane agangen, bisongni janggi dongjaha romo, mane de siaha. Oe. Dakemna da·o na·song niangbachina mo, dakemna chinga nokmechik da·o re·anggen. Bisong Ia. Angni ripengskarang, ia ripengskarang bang·a. Bang·a. Ia, ia. Ibara, ira. Bang·a. Aro isiba donga saksa. Rora mosa. Iakode rong·pante ine agana, dakemna skangode ia oichi da·o re·anggen chinga nokmechikna dakgipachi. Petla Mutu bhai, idhar aao. नाम बताओ। नाम Thengjring, ma Sangma ma Marak? Sangma. M Sangma ma, J Sangma ma mai? K Sangma. Thengjring, K Sangma. Thengjring, Thengjring no, Thengjring. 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 Thengjring K Sangma. Bimungde TikTok. Da·o chinga inoni ianggenok. Da·o nokmechiko igen. Ia rong·te. Nokpante nok ong·achim ia. Hai, video-ko nie dongbo. Iachi rama dongamo, untija dal·aen ramade. Bike-ranga ibana man·aia. Gari, bike gimikan man·aia. Aro ia rong·tea ia, aro changsa mechokatenga, niboha. Iako bye bye, bye bye. Mande bang·a ine kna aro. Eba donga dongja. Uijakode. Ia dada busba donga. Maiko lakani donga. Nama wa mai agangen roa an·chenga. Ia biapniba bimung donga. Iako Rongguare ine agana aro ia ho ia mechik, ia nokmechik. We're the ground beneath your feet, we're the whisper in the trees. Do you feel us watching? Hello guys. Hello guys, aro ekdom. ओ, नहीं, नहीं। ये हमारा पहाड़ है और ये मैं हूँ। और ये हमारी पार्टी हो रही है।